bolwetse ba koko ke tlo le thuša mara koko sa ntse a nyale. Ngabe ngiyonyalwa ngibani ngoba basebenza batholi imisebenzi labantwana. Kuvalekile nje nalomkhulu lePitori uthi ngiyazama kuyabheda. Angazi. Uthi kuyokwenzeka kanjani? Akere koko wa direga gore ge professor a itla go ba thuša a kgone go gore thušo ya tla ba fang yona e ka kgona gore e ka bula dilo tša bona gore ba kgone go dia ntwe right. A kere ka nako nngwe ge o thoma process ya go lokiša dilo tša badimo ba kgona go tsenelela ba bula ba go thuša gore o thušege and then o kgone go kry-a matogo gore o kgone go dia ntwe right. But unless ge ba ka re ga a fetša go ba thuša ba kry-a mebereko ba ya di-boyfriend le di-girlfriend ba fitlha ba dula koo. Ya yona e tlo ba bothata mara wa bona nako nngwe re santse re bolele nnete. Poloko ya mogalabo wa koko ga ya sepela gabotse. A gone motswadi wa ka yang go roula ka lapeng la ngwana gage ena roulela monna wa gage ngwana ka se bolokwe ka gare ga lapa la morwage gomme tata a ne motse ene mmago ngwana a tloga ya go roula ka lapeng la ngwana. Lebaka ke gore koko ge re boloka gone pudi e re e tlhabang rena ka segagabe re na re e bitša gore ke ya lekgeswa. Ngwana a ka se tlhabele papage pudi ya lekgeswa a ka se tšoše papage ka gagage mola papage a ne motse ke ngwana a ka bolokwang ka lapeng la papage seng gore papa a ye go boloka lapeng la morwa. So wena koko o ile go fihla kua ba go beya ka maotong mmamogolo ba mmeya kae tene ba le wa ibe le tšere setopo le sebeile so mongwe a le ka ditlhogong o mongwe a le ka maotong jwale be le bolela eng ka kua koko ka gore lena le ra le kwane mo bošegong nke re bale mohušu wena o ka maotong mmamogolo o ka tlhogong. Ka ngitshela nje ukuthi yabona nihleli kuphi mina ngihleli la ngumfazi walomuntu and nimthengele nebhokisi eliphukayo ngathi kuye mina liphi lakho phela liphi lakho lithengile mina ngcono ngoba ngize naye nebhokisi wena uthengeni uzo lento e le gore wa ikoko le dumetse gore le ye go bolokela mogalabe ka lapeng la ngwana wa gage. Mina ade ngingazi ukuthi kusekhale lundodana ade ngingazi ade ngithi kusekhala lo mama kahle kahle mina ngoba bathi ufuna ngimama akhe ngithi mhlawumbe bomgcwabela lapha ekhala lo baba. Alright. Jalo koko a re kwane ka re batho ba lega o kwane le bona wena bo re re jwang tabeng ya gore re go nyadiše wena bo nya gore lenyalo la ga gore le sepediše wa. Angazi ukuthi lingakhonakala ukuthi lenziwe njani ngoba lo ya mama ngekavumi mara wena bo ofisi ukuthi silenze kanjani. Angazi wa bona lenyalo le kotsi go ka te kira o le ka gare ga lenyalo wa kira o sa tse gore lenyalo la gago le sepediše jwang. Ene wa tseba gore ntwe e tlo dulang e trafile bana ba gape bana ba ba bitša ka fane ya monnola ka mo papa go bona o tšo bolokwa lapeng la abuti ya bona mmamogolo a le gona le mma go bona a le gona ya go dula le ge ba ya go kry-a bomalefo ba re a nyala ba swantse ba ba nyalle ko kae ba swantse ba ba nyalle ko kae ba go phasa badimo ba bafe ge ba kgopela matlhatse le tše dingwe. No bana ba dilo tša bona malome ka kapa go ba botša nnete di ka se loke a ba dumele re bitšeng mmamogolo re tle re ko gore mmamogolo le bana ba gage ba reng ka gore taba e ya gore koko le nyake thušo mara le tšhaba gore mang ore a se yona because papa go bana ba ka se be le boroko that's why a buile ditorong tša gago a boa a kgaola dithapo tša motlakase ka gagagwa go tlogela o le leswiswi. Mara wa tseba gore nna that's why man ke phentše ke bolela kere banna nke re lokišeng dilo tša rena re sa phela
yana gone gape ka kapa ge ngwana a šala a re nna ke boloka tate go ra gore mmaga o ganne and then ge mmaga a ganne ka lapa gona wa ye a dumela go ya go ilela ka lapeng la ngwana ka gore ge a gana ka lapa o swantse le tšitša poloko a se ka tsena a se ka tsena yeah and then number 2 ka se ga borena ge re fetša go boloka go ba le buala ba digarafo go ba le mokgwa wa gore go hlabiwa a kere go hlabiwa kgomo wa mogoga ngwana o apeša papage kobo ngwana ka lapeng la gage lena koko le le gona basadi ba mogalabo a bua le lena maragape le lena koko ke a lesola le ile la bua ngwana ka ga ngwana le ile la bua mogala wa lena ka ga ngwana wa lena angazi next baba angazi next ucamba mangangumbi naphambi kaNkulunkulu ngiyazibopha angazi next mina ngeza nje bathi umama ke yamfuna bayombekela le mara waya sayika lapeng la mmaga mina the ngithi mhlambe uya lapha endlini yakhe le ayishiya nomfazi kanti uyophumela lapha emntwaneni wakhe wendodana esi3 uyayibona ukuthi ngenye nothing ngazi next baba next lapa la gago kokole ka seloke a sa tle go tshwenya magotlwa di sa tle go tshwenya digwagwe tšeo tše kgolo tšeo a le raite lapa lela ngagcina ngibalekile go baleka go thuše sakwenza njani no a re tšhabele mathata koko re a faisa straight mme o la santse re mmitše re kore gabotse go bakišang ka gore wa phoso ke monna gage wa tswang go bolediša mosadi o mongwe wena o le gona onkwešiše wa phoso ke wa sepetseng a ya go botša o mongwe gore wa morata o mongwe a le gona so wena le mme ola le santse le dule fase le bolele bana ba ba swantse ba boledišane ka lebaka la gore gone bela abuti ga le so ga ka re wa nyala o nyalela kae gona lena abuti le tlo boloka kgole le papa go lena gona lo le bega bua lelapa lela le re ke ba ga maepa ba se gona laba bayingeni-ke laba kutshela ukuthi bayasonta noma senza umsebenzi batshela besi baphi ubaba omncane bakabomaepa hawa abotse bakutshela kahle ukuthi thina sizi la koko a ke botšiše tate maepa ba bereka gabotse hawa wena a senke wa bereka gabotse mna zange ngisebenza athi ngisebenza nje matohwa zange ngisebenza kahle kahle bamayepa athi asebenza kudala sahlala nalo mfazi wakhe sho njalo tata asebenza kahle kudala nakathola mina akasasebenzi kasobamba nje matemperali mara that's why angakakunyali bekaza kunyala ngani ngoba beyangabereki indaba yiyo le umama ozambuza ukuthi kanti yomshada nini mntanami athi gogo anginalutho kuzathi mhlambe le ntombazana yami le enkulu nayilotshola lezo nkomo zize kuwe yayibona ngoba athi angasebenzi kahle wazibika athi angisebenzi kahle sengisebenzela nje impuphu ukuthi abantwana badle yayibona asho njalo yena moroka a itse ka mo wena ka mo we repape ke moka go fetsa go repapa re kgone e tswalla ka baka la gore nako yona e ile magoletša ke ya leboga koko o re mmitše go ba re motlogele koko ke kgopela gore wa rabe straight gore re mmitše go ba re motlogele ge ka ba re a mmitša e be yena a ganang and then e be gore le rena re a tseba gore o ganne e seng gore re kwe ka wena o nnoši gore o tlo o gana then re tšee okay ya yena santse re mmitše no malome ka kapa ga ke leboge ba thieletše ke leboge babogedi ke leboge balatedi ba rena ka mo Facebook ke leboga bokoko re tlo ba thuša magagešo ge re thuša bokoko go nyakega nnete o nyako bolela sese re šaletše ke 1 minutes tšea mmaekišo o bolele ka pele
umntwana makalali unokuvuka ahlala. Umntwana uzokulala kanjani umamakhe angekho? And indaba ukuthi baba bahlushwa kuwa lo mntwana. Singazi ukuthi uyiswa yini. Umntwana lo usazokuwa ngisho ukuhamba alale le urobala malapeng amaninji. Awuyena vele since from amncane lokuwa lokho. Kujishere malafi. Esibhedlela bathi ababoni next. ba ka se bone selo ka re ke Ulalile dilo tša batho. esibhedlela futhi. Namanje esikoleni bathi akaboni akakhona ukufunda. Dilo tša batho sepetlele a ba di Bona bone. ukuthi njani. Sepetlele se bona malwetse a mannormal. Yeah. So a gona molato ba ga ge shiro nyaka leloko le leng gore la mana le kuku re nyako mothusha. Ba ka mo Denelton banna re tla thusha le gonong go nwa metsi ka gore jale ke bothata and then go tšeo tše ntsho tša kuku le ditlogele le tlo go bala. Le gona why ba ija kgogo tša gage mara ba sa nwe metsi a gage. Ai bang manga. A ke re ge ba tšhaba metsi ba re koko wa loye ba swantse ba tšhabe le kgogo tše. No nna ke lebogile kudu malome ka kapa difounu ke 079 170 9862 goba ba ka founela 060 9590303. Ke lebogile thata ke leboga bohle a e beng boroko re robaleng gabotse. Re lebogile motheletši wa motse community radio le tlakaleng la ka kapa maubane Dr. Moremi ba audio streaming ya www.mcrs.co.za ka frequency 96.3 FM re a leboga go tswa go nna ke le morwa motšha maubane ke tšwele twede.